Ninshaba gavumenti ngu etuyambe aha muhanda ogu ahabw'okuba omuhanda ogu ku hagwa enjura amaizi gaijura gaba stagnant, abantu tubura ah'okuraba, emotoka zibura ah'okubabara hareetwa accident oshange omuntu yaagwa omu maizi gakariga kutwara omwana waitu hariya twamwihamu omwana abaire kubi. Oruguuto mbwenu nirwo ruturi kubi munonga nibateekaho payipu omu dakiika zubaruka. Nka ngu baarukora nituba twaba gye munonga ahabw'okuba nooza kurabyamu omusaabaze oyenda kumunaga omu maizi. Kandi eki turemiise kukora itwe nk'aba RC1, nyowe nkashoka nza aha butegyeki tinkareebaga 25% ngu neija nkahi nanka position yangye ngu egi ni 25% reero tukabajetinga ekikukora. Kandi n'eky'amazima ahabwa puroguraamu za gavumenti egi kwota ehingwire nangwa na financial year tihaine esente ezi baabaire batairemu omu disiturikiti kuyamba emihanda ei barikweta nka feeder roads nk'egi. Kwonka nyowe nka memba wa paramenti n'obu gwakuba gutari mwoga gwangye gw'okukora emihanda, niija kuyamba abantu bangye, abantu abatuhagiire, abatuuze kwenda ngu omuhanda gwabo at least bagire oku baakuba nibarabamu, motoka zaabo zitasiisikara, abantu batagwamu. Abarikuvuga boda, abarikuvuga motoka, abarikuvuga obugaari nangwa n'abarikutambura. Manya Abaganda bakagira ngu Katonda mbeera n'embeera okwotade. Ebintu ebi n'ebintu na gavumenti twaba nitugiyamba yaaba neekora naitwe tugire eki twabaasa kukora tutegyereze gavumenti ebi eriyo neereeta neereeta sente ngu ekore emihanda yaitu.